Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan praktek nyangkok klengkeng mata lada pas musim hujan ini kawan. Bagaimana caranya, kita ikuti saja. Batang yang akan kita cangkok kita kerat gini, bisa pakai gunting cangkok atau pisau juga bisa. Panjangnya sekitar 5 cm saja. Kupas kulitnya pakai pisau sampai bersih. Setelah kulitnya bersih, kita kerik biar kambiumnya bersih. Kita siapkan plastik untuk pembungkus media cangkoknya, belah jadi 2 seperti ini. Kemudian bagian atas keratan kita kasih perangsang akar. Di sini saya menggunakan perangsang akar pabrikan, bisa juga menggunakan bawang merah juga bisa. Ini plastik yang kita belah tadi, pada satu sisinya kita kasih double tape. Lingkarkan plastik tadi di batang yang akan dicangkok dan rekatkan dengan double tape-nya tadi. Posisikan plastik yang benar biar bisa diikat di bawah batang yang dikerat tadi. Ikat yang kencang biar tidak mudah lepas. Gulung plastik ke bawah sedikit biar memudahkan kita untuk memasukkan media cangkoknya. Media cangkok yang saya pakai ini adalah campuran antara kokopit sama arang sekam. Isi terus sampai penuh kawan. Setelah kita isi agak penuh, kita tekan-tekan medianya biar memenuhi plastik pembungkusnya. Jika masih kurang, kita tambah lagi medianya. Isi media sampai hampir penuh. Sisakan plastik di atas kira-kira untuk mengikat. Ikat plastik bagian atas dengan kencang biar air tidak masuk. Kalau kemasukan air hujan bisa menyebabkan media terlalu becek, bisa menyebabkan cangkokan lama atau gagal malahan. Ikat juga bagian tengah untuk memperkuat plastik pembungkus medianya. Ini setelah kita ikat bagian atasnya dengan kencang, juga ikat bagian tengah biar kokoh ikatannya. Nah, jadinya seperti ini kawan cangkokannya. Karena kalau musim hujan gini cangkokannya harus rapat. Kalau kemasukan air dan media jadi terlalu becek, biasanya cangkokan susah jadinya, atau kalau jadi ya kadang bisa lama sekali jadinya. Selesai kawan, ditunggu subscribe, like, dan komen aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.